Lai Siangtho Lui sungah om a, Lai Siangtho Thak sungah 33 vei bang om ahih manin hih kammal thupi hi cih a vei zahin hong phawksak hi. Kammal thupi khat hong hi ahih manin ah, hih kammal tungtawnin ah ei a dingin ah bang, hih kammal i theih manin ah bang, lungmuanna maw, lungsim daihna maw, ci ahi zongin ah khat teitei hong om theih nadingin ah ci-in ah tuni-in ah hih kammal telin ah kikup nuam hi hang. Hi-in ah Pasian thuciamna cih tak ciangin ah Lai Siangtho sungah thuciamna tampi tak om mah hi. Eden huan a thuciamna ahi zong, Adam tungah thuciamna ahi zongin, Noah tungah thuciamna ahi zongin, Abraham tawh thuciamna ahi zongin, David tawh thuciamna ahi zongin, Mosi tawh thuciamna ahi zongin, Palestine gam tawh thuciamna ci ahi zongin, tua teng khempeuh khit tak ciang thuciamna thak ci-in ah Jeremiah 31na sungah mu thei hi hang. Hi-in ah hih laitakah thuciamnate i cih tak ciangin ah khat bek hi lo-in ah, hih laitakah thuciam lui le thuciam thak ci-in ah i Lai Siangtho, en Lai Siangtho ci-in, Lai Siangtho thak khawng ci ve maw? Lai Siangtho cih pen a lui le a thak kigawm Lai Siangtho hi. Hih a thak bek pen thuciam thak hi-in ah, a lui pen thuciam lui hi. Tua ahih manin ah a lui panin a thak om hi cih tel mahmah ahih manin ah Paul bangin ah amah pen thuciam thak nasempa hi a na kicihna, thuciam thak, hun thak sunga nasem ci-in ah a na kigen mah bangin ah thuciam a lui pen om lo, ahih kei leh kimang lo, ama tambei thuciam thak tawh a kikalsuan ahihna hong musak hi. Hi-in ah tua thuciamnate sungah a kingakna a nei le kingakna a nei lo, a Mangte a in ah conditional le unconditional ci-in ah nam nih na na pha hi. Tua nam nihte sungah tuni-in ah hih hun nunung tawh kisai-in ah a vekpi-in gen kei ni-in ah, hun nunung tawh kisai zaw deuh-in ah i tel dingin ah, i phattuampih dingin ah, thu nih khawng ensuk leng ut ing. In hih nam nih a omte sungah en lehang tua thuciamna khempeuh i et tak ciang Lai Siangtho sungah i muh thuciamnate khempeuh i a laigil a mungek pen bang hiam cih leh Jesu Khazih na hi tawntung hi. A tomin en pak lehang Eden huan ah, Eden huan tawh kisai-a Pasian thuciamna Jesu Khazih pen a nunung Adam hi cih Korintu masa lian 15, 45 pan 47na sungah mu thei hi. Adam tawh kisai-a thuciamna, Pasian le Adam thuciamna sunga i et tak ciangin ah Khazih in numei suan hi ding hi cih Galati a lian 3na 14, 45na sunga i muh bangmah in ah, Piancil a lian 3na 15na sungah numei suan le gulpi suan kikalah kilangneihna om ding hi a cih a genna. Khazih pen a laigil na hi tawntung hi. Noah tawh thuciamna en lehang Khazih in ah Shem suan sung pan siampi lian ahihna. Piancil a lian 9 neu 23 pan 27na sungah mu thei hang. Tua ciang Luka lian 3 neu 36na ah zong hih Shem i suan sung pan mah hi ding. Tua Shem gui, Shem line pan hong pai, Abraham panin hong pai suksuk khaici, tawpna David, kumpi nam Judah beh bawng sung hi ding, kumpi gui panin ah David gui hi ding hi cihte zongin a tangtunna Luka lian 3 neu 16na sung, 36na sung a mu thei hi hang. In Abraham tawh kamciamnate ah i et tak ciangin ah khaici na na gen in ah, Piancil a lian 22 a neu 18na sung na na gen a, tua khaici in ah tampi tak a gen hi lo in ah, Isaac a na gen mah bangin ah Jesu Khazih na na kawksak hi. Mosi tawh thuciamna i et leuleu tak ciangin ah, Mosi tawh thuciamna i a laigil i et tak ciangin ah, Matthai lian 5 neu 17na sungah i muh mah bangin ah, amah in thuciamna a kicingsak pa hi ding hi, a cihna. Tua i et tak ciang hih laitakah Thuciam Lui sungah thuciamna pawlkhat tangtung kei, pawlkhat tangtung nai lo cih zong mu thei hi a. A gam a lei tawh kisai in ah en lehang Palestine tawh thuciamna tua Palestine gamah Judah mi khat bangin ah hong nungta Jesu Khazih mihing a hong paina, mihing hong suahna, Mary sung pan hong suahna thu tawh tangtunna mu thei hi a. Tua takah hong tengin ni khat ni takteh tua gam pen, tua leitang pen a go luah ding hi, ama ukna bei ngei lo ding hi, cihte Pasian kamciamna. Hihte sung i et tak ciang Abraham tawh kisai ah mimal ahi zongin, leitang tawh ahi zongin ah, mihonpi tawh ahi zongin ah, minam tawh ahi zongin ah, cih bang danin ah thuciamna sungah a dawldawlna om a, tuate tawh kithuah in ah kamciam hong piak pawlkhat zong na na om hi. In hih teng i et tak ciangin ah Mosi tungtawn a thuciamna a bawl le a dangte kibang lo. Mosi a pen conditional, kingakna nei, a hang kalhna a na om hi. A dangte pen unconditional na na hi hi. Mosi a pen bang, Thuhilhkikna 22na sung khawngah i et tak ciangin ah, Thuhilhkikna sunga a na gen mah bangin Mosi tawh thuciamna pen Hebru a lian 8 a neu 8 panin ah 13na kikal sim phot dih ni. Hebru a lian 8 a neu 8 panin ah 13na ciang hong sim ning ei. Ahi zongin Topa in tua mite a mawhsak nading mu ahih manin, en un, Israel innkuan le Judah innkuan tawh thuciamna thak khat ka bawl hun a hong tung ding hi. Tua thuciamna in Egypt gam panin amaute bantang kaihin ka paikhiatpih lai-in a pu a pate uh tawh ka bawl thuciamna tawh a kibang kei ding hi. Bang hang hiam cih leh ka thuciamna ah amaute kip lo uh ahih manin amaute ka thudon kei hi, Topa in ci hi. Tua hun khit ciangin Israel innkuan tawh ka bawl ding thuciamna in hih bang ahi hi, Topa in ci hi. Ka thukhamte amaute lungtang sungah koihin amaute lungsimah ka gelhsak ding hi. Amaute Pasian ka hi ding a, amaute in keima mite ahi ding uh hi. Amaute in a innvengpa ahi a, a sanggampa ahi zongin thu hilh nawn lo ding uh a, Topa thei in a kici nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a neu pen a kipanin a lian pen dongin a vekpi un kei a hong thei ta ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute mawhna khialhnate ah ka hehpih ding a, amau mawhnate le thukham tawh a kituak lo a gamtatnate uh zong phawkin ka nei nawn kei ding hi, a ci hi. Amah in thuciam thak a cih ciangin thuciamna masa pen a luisak ahihna ahi ta hi. Tu-in a lui khinsa le zat theih nawn loh pen a beimang ding mah ahi hi. Topa in amau thu siangtho i sim i tan ciat dingin thupha pia hen. Hi na, hih thuciam thak, thuciam lui pen pawlkhat in zangzang lai hi hang maw? Gentehna bangin ah Pasian le Israel mite kikalah Mosi tungtawn a a thukimna, a kithukimna uh bang, note keima mi, keima mituam, keima neihsa, ka siampi nam, ka nasem nam na hih theih nading cin Middle East ci-in ah hih leitung gamlai zangah a kim a kiangah om minam tuamtuamte le ngeina tuamtuamte kawmkalah Pasian in mission dinga ama nasem, ama sawlna a sem ding, Pasian thu a puakkhia dingin ah a teeltuam hi. Ahi zong note le kei kikalah ciaptehna, tua thuciamna theih tawntung nadingin Sabbath na tang un. Sabbath tan ding na na pia hi. Thukham a maw? Ahi zongin ah thuciam lui hun bei ta ahih manin thuciam thakah tua i zat lailai leh Thuciam Lui a bei nai lo hi a cih tawh kibang hi ve. Sabbath tawh thuciamna pen ei hong kipia hi lo, pawlpi hong kipia hi lo. Israel minamte le Pasian kikala kithukimna a lim a sign ahih manin ah, ei Israel la hi zenzen lo, thukham hun sungah la om lo i hih manin ah ei tawh kisai kikeuh lo hi cih tua a thaka i tel masak ding nuam ang. Tua pen a kitel zaw in ah Paikhiatna le Thuhilhkikna sungah kicing takin om ding hi. In tua hi in ah hih thuciam pen a hang om, conditional, a hang om maw, kalhna nei ahih manin ah mite in thukham, Pasian in thupha piak ding kamciam a piakte zong tua thukham Pasian le a mite kikala condition a koih pen a thukham zuihna tungah kinga hi. Thukham a zuih leh thupha ngah ding, thukham a zuih kei leh tua thupha ngah lo ding cih hong hi ahih manin ah, hih laitakah hih pen a hang om, a kingakna a nei thukimna hi ci-in ah i muh i tel ding gen nuam hang. In ah tua pen khen thum bangin a kikhen thei maw? Mosi thukham, Mosi tawh thuciamna, Mosaic Covenant ci-in ah Lai Siangtho sangah a kihilh maw? Khen masa ah thukhamte kuamah, thukham kuamah in zui khin zo lo. Mi khempeuh mawh nei hi uh a, Pasian maipha ngah nading kisia hi cih Rom a lian 3 a neu 13na. Tua thukham zuihna, thukham hong kipia pen a zui zo tapa khat beek om lo, khat mahmah zong om lo ahih manin ah Pasian maipha ngah nading kisia hi. Mawhna sungah hong koih. Khen nihna ah biakbuk le biakpiaknate, tuate in ah kicinna hong ngahsak zo lo a, Khazih in honpa hi a, mawhna thaman singkuang tungah pia khin ahih manin ah biakbuk le biakpiaknate cincin zatzat a kul nawn lo ahihna zong hih laitakah hong telsak hi. Khen thumna ah mihingte zuih ding ngeinate, Israel gam a kip nading thukham hi. A gam a kip nading sianthona, thumanna, diktatna, siahpiakna cihte huamkim hi. Ahi zongin ah hih laitakah tua khen thumna ah i et tak ciangin ah Pasian ngeina kipte, ahih kei leh Pasian in zuih dingah a piak zaguk 23, 613, tua teng khempeuh huamkim in ah a neusek tak ciangin ah thukham 10 mah hong hi. Neusak lailai le heng, nih, Pasian khat bek it ding, nang pumpi na it bangin midangte na it in a ci-in tua thukham khempeuh a huamkim hi. Ahi zong tua khempeuh zal in ah golsek lehang 613 hi in ah, nisim nuntakna i zuih ding, Israel mite adingin ah a nisim nuntakna kalsuanna, nekzon takzonna ahi zongin, a zingsang thawh a kipanin lup ding kikal dong a kipanin sep ding bawl ding khempeuh a zuih ding uh a cingtakin a kipia hi. Tua khempeuh zui khin zo lo ahih manin ah Pasian in ah amaute ka thudon kei hi ci hi. Tu laitakin ah Israel te tangthu i et tak ciangin ah kimudah mahmah lele maw? Tu laitak bang Donald Trump tawh Wendy Chou pa tangkhatui a hawmna uh maw, a ki-awmna uh zong, tua khit tak ciangin ah leitung bup gam liante, gam khangtote in ah letnet galvan lahna piantit ah a kinei hi in ah, piantit kumpipa in ah Israel-te lahkhuan pia lo. Bang hang hiam cih leh Israel mudah, Israel kimudah hi. A tatna khempeuh, hihna khempeuh gam mahmah ahih manin ah leitung bup in mudah. Tua ding mah zong a Pasian in ah a gensa hi. Lai Siangtho a gensa hi. Ni khat ni takteh Israel gam leitung minam tuamtuamte in mudah dingin tua leitang Israel gam galsim dingin a zat sitmiatna panin ah hong pai ding uh hi. Tua ding pen a lim hong kilang toto, hong kilang toto in ah hong om to ta. Tu laitak bangin ah amah tawh a kinai pen Turkey, Turkey gam bangah, Turkey te bangin ah a nak nuai nop lua mahmah. Ahi zong Israel in zong na la lau tuan lo in ah nakpi takah kinan laitak hi. Leitungah daihna om lo, thukimna kilemna kibawl thei lo, kingap tek, kikim gual tek uh ahih manin ah a kimang zaw sang ding, a kiniamkhiat zaw sang ding om lo ahih manin ah leitung pen i vaisah mahmah in ah thute haksa mahmah ta hi. Thuciamna thak, thuciamna thak lamah pai leuleu ni in ah, thuciam lui pen hih ciangah koih phot ni. Hih thuciam thak pen i et tak ciangah Jeremiah 31na le hih Hebru a lian 8 a neu 8 pan 13na sungah hong om kik ahih manin tua thuciamna thak pen kua tawh bawl ding? Pasian in ah Israel ahih kei leh Judah innkuante tawh a bawl ding hi a, thuciamna thak. Tua ahih leh hehpihna hun pawlpi hunah Pasian in pawlpi tawh thuciamna thak khat zong a bawl kul ding hi, ci a thuciamna thak nih om ding hi a ci pawlkhat om ahi ve. Bang hiam cih leh amaute in ah thuciam lui sungah pawlpi om khin zo hi. Pawlpi lim, congregational ci in ah, ahih kei leh assembly ci ahi zongin ah, mipite Pasian hotkhiatna Egypt pan a a hotkhiat tak ciang a tuam sapkhiatte, saltanna Egypt pan a a tuam a sapkhiatte cihna lamah assembly zang ahih manin ah cih khawng tawh covenant theologian te in ah Lai Siangtho lui sungah pawlpi om zo hi, pawlpi a lim om zo hi ci hi. Tua tungtawnin ngaihsutna hong paisuk in ah bang na om hiam cih leh progressive dispensationalist a kici phuaih khat om in tuate in ah thuciamna nih a om ding bangin ah gen uh hi. Pawlkhat leuleu in ah Jeremiah 31 a kigen le Hebru a lian 8 a kigen pawlpi a ding thuciam thak a kigawm nih om, classic dispensationalist te in ah ci in ah na gen in ah, tua bangin ah hih thuciam thak tawh kisai in ah, sandan, muhdan a tuamtuam hong om hi. Hihte bangin ah nih bang a om ding bangin tuatin hi lehang, pawlpi le Pasian thuciamna omsak ahih manin, hih thuciamna masa ahi Israel-te tawh kisai pen Pasian Israel-te pampaih ngiat hi. Tua ahih manin tua Israel-te Pasian thumang lote, Pasian dan piak gawt ahih manin tua Israel mite i bawlsiat manin, i thah manin mawhna hi lo hi, cih zah ciang dong a ngaihsutna hong lut to ahih manin a, Judah muhdahna, Israel muhdahna leitungah hat piang hat hi, Muslim-te sung bangah. Tua thu a gen pen pawlpi pa a kici Church Father-te, tuate i thuthuk thei mahmah napi in, amau hun lai-in ah thu upna na na hu zo mahmah napi uh in ah, hih tawh kisai in ah a muhna uh na na man lo, na siang muh zo lo ahih manin hih kammal khat a na tehkhakna hangin ah Hitler in mi Judah-te tan guk val bang a thahna, tua kammal khat hang hi zen ahi ve. Replacement theory a kici maw. Kammal khat zatkhialhna hang le kammal khat pulakkhialhna hangin ah Jew-te tan guk bang datngui tawh kithat hiau. Tua lo leitungah kum 1900 huam, kum 2000 huam sung inn nei lo, lo nei lo a galtai hi den kei. Mi gam bel, mi pang bel in ah leitungah vakvai uh hi. Tua pen ahi ding mah hi lel hi. Tua Judah mite i thah hangin mawhna hi lo hi, ci hi. Tua hi lo hi. Hih kamciamna hoihtak i et tak ciangin ah Pasian kua tawh kamciamna bawl, thuciamna bawl? Judah le Israel tawh bawl ding ci ahih manin ah Judahte le Israelte adingin hun khat, hih thuciamna hong tangtunna hun khat mailamah hong tung teitei ding ahih manin ah Pasian in tu laitakin ah nawlkhin tawh kibang napi in a hiang pampaih lo hi. Pasian geelna a hun cing nai lo ahih manin tu laitakin ahih leh leitungah muhdah in zong om kha mah unteh, ahi zongin hihte tawh Pasian in a thuciamna pen mangngilh lo ahih manin Pasian thuciamna pen hong tangtung teitei ding. Tua ahih manin ah hih hun nunungah hih thuciamna Israel mite le Judah innkuan tawh thuciamna a bawl pen hong tangtung ding ahih manin ah tua hong tangtun nadingin hong tangtun man bangteng bangteng piang thei ding cihte Lai Siangtho i et tak ciangin ah, Israelte adingin ah Pasian i a beisa a Pasian tawh a thuciamna uh a thupalsan a pupaute mah bangin ah hih a thak thuciamna a awlmawh lohna uh, a thudon lohna uh hangin ah Pasian in ah dan pia ding hi. Tua pen Jakob gimna kici in ah ei a tamzaw theihna gimna lianpi i cih hun sungah nasiatakin ah gimna hong thuak ding. Mate 24, 25na sungah amau thuak ding gimna na gen hi. Tua tawh kisai in ah tua sungah rapture pha lo, rapture thu kigen lo hi. Second coming, Topa Jesu leitungah nih vei hong pai nading tawh kisai, tua ma a lim a tuamtuamte tawh kisai a na genkholhna, Lai Siangtho lui sungah genkholhnate tawh le Topa Jesu mahmah i gennate zongin ah a tangtung dingte en le hang, tuate khempeuh tuni a i kim i kiang gam tuamtuam thupiang lapiangte i et tak ciangin ah tua hun ding a lim hong musak ta. Tua le eite kigin nading bang, tua gimna lianpi hun ma-in rapture om ding hi cih um i hih manin, i uppa, thuciamna hong bawlsakpa, thuciam thak a piangsakpa, thuciam thak a kipsakpa hong kamciamnate ei a dingin kip le kho ahih manin ah, tua ma a a mite, note om nading bawl kholin va pai khol ning ei, nam nading bawl a, a bawl ding a ka va pai leh kei omna na om theih nading note a la in kong pai kik ding ci ahih manin, tua kamciam pen hi i kingakna, i lametna. Tua ahih manin ah tuni in ah hih thuciamna thak sungah om i hih bangmah in, thuciamna hong bawlsakpa, a masa Mosi thukham, Mosi tawh thuciamna beisak a, tua thuciamna khempeuh i deihna a kicingsakpa Jesu Khazih hong kamciam mah bangin ah tuni in ah tua kamciamna, a kamciam bangin a zuau thei lo, a kikhel thei lo Pasian in ama hihna, ama i thumanna le ama cihtakna tawh kizui in, hong ciam bangin eite, amah a um mite, leitung gimna, gentheihna, mulkimhuaina panin ah hong hemkhia ding a, a hemkhia ding a hong pai ding hi. Gentehna mah i theih dingin ah Lai Siangtho lui sungah Noah hun lai-in ah mite tatsia mahmah ta, leitung nuntakna, khuasakna ah an nek zong kiningcing uh, a nuntakna zong kiningcing uh ahih manin, nopsakna a tawpkhak, nop theihtheih a om ding cih a nopsakna pen uh, a zon uh pen bang, Lot bang peuhmah a zinte, Sodom le Gomorrah tenah va buluh kei hi ven maw? Tua zah a leitung a nin, tua hun tawh kibang man tuni-in ah leitung a piang ta hi. Tua laitakin Pasian in ah leitung tuicin tawh ka sawp ding hi, ci hi. Noah kiangah mual tungah tembaw bawl in sawl hi. Noah in kum 120 tembaw hong lam hi. Mite in um lo ve. Mihai. Mite in tembaw bawl le tuipi gei-ah tembaw bawl, mual tungah tembaw bawl mihaipa ci-a a kizahko hi. Lai tuamtuamte, Lai Siangtho bel lo ken, lai tuamtuam dangte bangah, Apocrypha a kicite bangah, tai, haisa lua, simmawh bawl lua kisa in ah, tua Noah i tembaw bawl pen ah mual tungah vak pai tawh in a ek bang va tha zen hi, ci zen hi. Tua bel ah Lai Siangtho bel om kei in maw. Mite tatsiat dan le a up loh dan uh tua zahtakin ah na na khauh pah hi. Ang Pasian kamciamna om bangmah in ah sun 40 le zan 40 guah hong zu pet mah ei. Ni 100 le ni 50 sung leitungah tuicin hong tung ei. Nung 15 kum a tui khang thei ding bang maw. I tut hi diat laitakah tui hong tung ei cin kigal muh. Minute 5 khit takteh i kheng kawt ta e. A den deuh teh i khuk ciang hong tung to e. A den deuh teh i kawng ciang tung to. Um peuhmah kei veng le bang cih ding. I van tuah ding teng khawng hi. I zawh ma i dip ciang tung ta, kinak lah ta e maw. Manlang mahmah e. Tua bang dan mah in tuicin tun laitakin ah, tua bangin ah tui damtam hong khang to. Mite a suahtak nading uh a sangna lam, singtung khawngah kah om ve, inntung dawn khawngah a bu a luai lenglang khawng om ding ahi ve. A ton kheukhau khawng om kha ding ve. A hiang tui in ban to veve, tui in ban laklak, ban laklak. Pawlkhatte mual tung lam a sang lam zuan in ah hong tai uh hi. A hat lo gim ta uh ahih cianga pawlkhat a tui in valh tum ta ve. A hat sunsun Noah i tembaw lamna zong tung kha ding uh ahi ve. Tung to kha ding uh, zong va mu kha ding ahi ve. A hiang tua laitak Pasian bang ci, Noah i kiangah tembaw sungah lut in, amah le mihing giat maw, amah tawh sim mihing giat tembaw sungah lutsak. A lut khit tak Pasian tua kongkhak khak. A meltheih a vengte zong hi kha mai ve. Vengpa aw, Pu Noah i aw, kong hong hon in, mi tampi tak kiko ziahziah kha ding ahi ve. Ai Mosi in hon nuam ta leh hon thei lo, bang hang? Pasian in tua kong khak ahih manin Pasian khak pen kuaman hong kik thei nawn lo, hong kik zo lo. Bang hang Pasian tua kong khak cip? Pasian a um lo mite, Pasian a awlmawh lo mite dan a piakna mulkimhuai lua mahmah ahih manin Pasian in Noah te innkuan a muh ding deih lo. Tembaw sungah koih cip. Tua kikal a leitungah mi khempeuh, nuntakna nei khempeuh tui tawh susia ta. Tua bangmah in rapture hong laktoh ding pen bang, leitungah a tung ding Pasian in a gengen, Lai Siangtho in a gengen gimna nasia lua mahmah ding ahih manin, mulkimhuai lua mahmah ahih manin Pasian in tuate a mu dinga hong deih lo, hong deihsak lo ahih manin ah hong hemkhia ding. Tua hi i ngaklah. Mailamah hun i ngah leh tua gimna lianpi hun tawh kisai-a, tua pen thuciamna ten ciaptehna a kici, sapi ciaptehna, ciaptehna tawh kisai zong khatvei gen nuam hi hang. Tu laitaka microchip i cihte zongin a tuamtuam, India bang hileh Aadhaar card, ei a Mastercard i cihte khawng, tuate bang lim hiam, tuate deihna bang hiam cihte zongin ah mailamah Pasian hun pha hong piak leh tuate tawh kisai-in ah Lai Siangtho sungah a omte mah tungtawnin tua leitungah a kimu toto thute gento lehang, tuate in ah bang hong phawksak a, bang hong musak hiam cih zong i muh theih nadingin ah tua lunggulh lai hi hang. In ah hih Lai Siangtho Thak i cih pen, thuciamna thak i cih pen, Abraham le Pasian kikalah thuciamna hi in ah, amah khan Pasian in a pia hi. Jeremiah 31 neu 31 pan 37na, dena i simna sungah zong om in cin, Hebru lian 8, 7 pan 9na sungah zong om in cin. Hih tawh kisai in ah Abraham tawh, Abrahamic covenant a kici, Abraham tawh thuciamna a kiptoh semsem nading zong amakhan chet a pia hi hi in. Tua ciangin ah chini tungah a kinga hi lo maw, hih pen a hang kikalhna kingakna a nei lo. Mosi a pen ah, Mosi tawh thuciamna pen bang, ka Sabbath ni na siangthosak un, ka Sabbath ni tang un. Tang lo, siangthosak zo lo. Ahih manin ah tua thukham 10te khat palsat leng a vekpi a a palsat tawh kibang ahih manin ah kicing zo ngei lo ahih manin ah, hih pen ah chini tungah kinga lo, kingakna om lo, a hang om lo, kalhna om lo ahih manin ah, na tua ci uh leh tua ci ding hi cih om lo hi. Thuciam Thak sungah amaute lungtang sungah ka thukhamte ka gelh ding hi ci, Pasian in sem ding. A lui pen ah na tua ci leh kong tua cih ding hi, ahi ve. Tu na tua ci leh kong tua cih ding hi lo in, Pasian ka hih ding hi, ka sem ding hi. Pasian hih nading bek Pasian lampang panin ah a sep ding amakhan chet hong pia hi. Hebru sung mah a lian 7 a neu 19na ah en leu cin, Mosi tawh thuciamna sangin hih thuciam thak pen hoih zaw tham hi ci-in ah Hebru lai-at pa in ah i muh theih dingin ah hong gen kak hi. Tua tak ciang thumanna, lungsim sung i lunggulhna pan a kipan hi a, a lian 8 a neu 10na sungah i muh bangmah in ah, Hebru a lian 8 a neu 10na sungah i muh bangmah in ah, tua hun khit ciangin Israel innkuan tawh ka bawl ding thuciamna in hih bang ahi hi, Topa in ci hi. Ka thukhamte amaute lungtang sungah koihin amaute lungsim sungah ka gelhsak ding hi. Hih lian pen Israel innkuan tawh, Judah innkuan tawh Pasian thuciamna hi a, tu laitakin ah Pasian thukhamte palsatin a om laitak uh ahi hang, hih thuciam thak, Pasian thuciam thak sungah Israel mite a mawhna uh, a thukham zuih zawh lohnate uh, Pasian thu kihilh tawm ding cihte zong khat le khat kihilh kul lo a, amaute lungtang sung mah Pasian thukhamte Pasian in koih ding, zuih zawh uh leh hi nawn lo, zuih le zuih loh kisam nawn lo, ka koih ding hi, ka gelhsak ding hi ci. Pasian a gelh ni takteh theih lel ding, kihilh kul nawn lo ding. Tua ni takteh a thukham palsatnate uh le a mawhnate uh phawkin ka nei nawn kei ding hi, ci hi. Hih pen a dang tampi a tangtun hang hih tangtung nai lo. Ahi zong mailam hun khat tete takteh hih pen a bucingin ah hong tangtung ding ahih manin, hong tangtung ding hi cih tua hong gen nuam hang. Tua tak ciangin ah thungana ah thuciam thak ah a neu pen panin ah a lian pen dongin ah mi khempeuhte in ah Pasian thei ding uh hi. Thei in Pasian tua ci hi cih ahi zongin ah gen kul lo in Pasian thei thei ding uh hi ci hi. Tuni-in ah Pasian mucian nai khol lo, theician khin nai khol lo hi. Ahi zong tangthu tawh kalsuan uh hi maw? Tu laitak Israel gam, Israel mite tangthu tawh kalsuan uh hi. Pasian thei khin nai lo. Hih thuciam thak nuai-ah Pasian in bang ci? Amaute mawhna khialhnate phawkin ka nei nawn kei ding hi. Ciamteh nawn kei ning, na na ci mawk hi. Hih thuciam thak in ah Jesu Khazih zawhsa singlamteh tungah a nasep a kizozo hi cih tua Jesu zawhsa nasep tungah kinga hi. Tua ahih manin gupna thu a i et leuleu tak ciangin ah hehpihna hang pekpek tawh hong kipia upna, na up leh gupna ngah. Tua gupna ngah nadingin hehpihna zong hi mah vaw. Gupna ngah nadingin tuiphumna, thukham, Sabbath tanna, bang khat peuhmah kamtuam pau ahi kei zongin, ci ahi zongin ah behlap zong a kul sese lo. Unconditional hi. Condition om vet lo. Jesu zawhsa Pasian nasep, ama hong kamciam, aman hih ding, tua cih ding hi a cihna tua kingan ei hihna, ei lampang pana sep ding khat zong om kikeuh lo. Ama zawhsa tungah a kinga liuleu hi cih tua phawksak nuam hang ei. Hin hih thuciamna thak a pianzia le hih tawh kisai-a tua ei pen thuciam thak, ei tawh thu um mite tawh thu Pasian in hong ciam hi lo napi in, hih Israel mite tawh thuciam thak a bawlna sungah tua thuphate a zekpih ding, a zatpih dinga Lai Siangtho hong zawn hi bek hi. I hamphatna tua pen hehpihna hong kihong, i hehpihna i ngahna, i ngah hehpihna pen tua hi zaw hi ci-in gen nuam hang. Thuciam thak tawh kisai i phawk gige ding, a tawntungin i phawk gige ding thute tawmkhat thu li khawng gen ni. An hih pen thuciam thak pen Israel le Judah minamte tawh kikal ahi zongin ah thuciamna in a ken, hih thuciamna sungah a om thuphate, kamciamte i ngah theih nadingin, i zatpih, i zekpih theih nadingin minam khempeuh, leitung minam khempeuh hong zawn na hi hi. Isaiah lian 11, 49, 55, Joel a lian 2, tuate sungah kimu thei hi. A nihna, Israelte khalam dinmun, a khalam dinmun uh bawlphat thak hun khat hong om ding hi. Tu laitak a khalam dinmun uh kibawlpha nai lo hi. Pasian in bawlpha nai lo hi. Tua pen i mitmuh, tua i tel theih amau dinmun, khalam tawh kisai amau dinmun, khalamah, Pasian lamah hing lo, nungta nai lo, khanglo nai lo cih pen i tel hi. Ahi zongin ah hun khat takteh bawlphat a hong om ding, pia kik ding, a ngah ding uh Pasian in koihsak thuciam, kamciamnate piak kik, ngah kik hun hong om teitei ding hi. Leitang tawh kisai in ah a leitang mahmah zong thaksuaksak ding. Abraham tung pan Pasian thuciamte a tangtun takpi ding ahihna hong lak hi. Pasian Abraham tawh thuciam laitakin amah sangah lianzaw om nawn lo ahih manin Pasian amah le amah kiciam hi ta zen ahi ve. Thuciamna te tak ciangin ah, tanglai in ah gan khat go in phel, a phel, phel khap in tua a laizangah pai uh hi se ve. Thuciamna man ei cih, thuciamna kipsak nadingin ah an ne khawm uh. Nekna dawnna zang khawm uh hi. Abraham le Pasian thuciam a bawl laitakin ah tua gan phelkhapna laizangah Pasian pai veuveu ta ngial a ve maw? A Lai Siangtho hong genna Pasian amah kia pai hi. Amah sa lianzaw om nawn lo in amah le amah thuciamna bawl hi. Leidung leivai, leilu leitaw, khuadak o, kantan o, na kantanna leitang khempeuh nang le na suan na khakten a tawntungah a neih ding uh gau, go maw? A gam a leitang dingin ka pia ding hi. Tunin pia nai lo hi. Israel gam a nawngkaisak gei-ah Palestine, Gaza om lai, a sakah Lebanon om lai, Syria om lai. A zong hih Syria te, Lebanon te a bei ding, leitung gamlim mahmah zong a kizak nawn loh ding hun khat mailamah hong tung lai ding. Lai Siangtho in genkhol khin. A in tu-ah om lai hi. Tua leitang Pasian in ah a piak ding. Egypt lui panin ah Euphrates kikal hi ding hi ci ahih manin Pasian kamciam gam, promised land pen tua cia kiukeu hi nai lo hi. Tua sanggol zaw lai ding. Amau a tua ding mah a Netanyahu in gal simsim in, a gal sim kawm a gam leitang a khangkhang ahi ve maw, a leitang uh a khang ahi ve. Gal a pian a, a leitang uh a khang hi. Gam a kekkek uh hi. Tua pen Pasian tangtunsak ding kha thu ah khang lo uh hi leh Pasian tangtunsak ding ngak zo ding. A tua kamciam mah, amau thatang, amau pilna siamna, amau neih le lam, a van le nate tawh a kipsak nuam uh a, a kitomtom uh hi. Tua hang mah a leitung mi khempeuhte in a gamtatna khempeuh gamtat lua, val khong lua sa ahih manin leitung gam khempeuh in a mudah a hota uh ahi ve. Ni khat ni takteh tuna EU amah a pawlpihpihpa America tamada pa nangawnin val khong sa lua ta hi ve. Lai Siangtho tangtunna i mit a muh, i bil a i zak theih. Tuni-in ah a nitengin ah Lai Siangtho sungah a genkholhna tampi takte a tangtunna zata muta i hih manin ah om mawk hithiat ding hi nawn lo-in ah kigingsa om a, gah hoih gah pha tampi tak i gah theih ni, na hoih na pha i sep theih lai-in leitung pumpi, leitungah om lai-in pumpi cidamna hong piak pen bang, ni khat hong khangkhatsak pen bang, zong ding, ne ding, dawn ding hi lo. Thupha, Pasian min tawh na hoih sep theih nading Pasian ni khat hong pia ahih manin, ni khat i nuntak leh na hoih khat i sep ding. Tua pen i mangngilh loh ding. Tua i sepna khempeuhte, Pasian min tawh i supna, i baina, sum i kisakna, bai i kisakna, gim i kisakna khempeuhte na thaman in hong ngah gige ding hi ci-in Lai Siangtho in kamciam hong koihsak ahih manin ah mawkna lo ding hi ci tua kiphawksak nuam hang. In hih thuciam thak i hong ken thuphate sungah nih ei a ding om hi. Mawhmaina, mawhmaisakna, hotkhiatna i cih pen hehpihna, Efesa lian 2 neu 8, 9 sungah kicing takin hong gen ahih manin Paul in ah hih pen mawhmaisakna, kisik kik a, mawhna kisik kik a Topa i zot leh mawhna hong maisak. Thukham zuihna, biakpiakna, gan tawh, tui siangtho tawh biakpiakna cihte zong, meihal biakpiakna cihte zong kul peuhmah lo. Tuate hih ding hi leng ei bang semsem, leitungah gamzawng pen, Kawlgam sungah a zawng pen sia om, tuute, keelte, mimal biakpiak nadingin ah a zang zo kuamah om lo ding ve hang. Mi kim in zang zo lo ding hi hang. Ahi zong tuate kul lo, gan si, tu si, keel site kisam nawn lo. Jesu sisan in ah kicinna hong pia khin ta ahih manin ah, tua Jesu sisan hangin mawhmaina, sianthona, diktansakna, Pasian ta hihna, vantung gam mi hihna cihte zong tampi tak, khalam thupha tampi tak hong pia, hong ngahsak hi. A nihna, Kha Siangtho tendenna. Lai Siangtho lui in ah mi siangthote Pasian in ah zangin, a mi siangtho ta lai mi siangthote Kha Siangtho in ah ompih. Hun khat takte nusia. A ngei, a ngei. Tua Kha Siangtho ompih tak laitakin ah supernatural maw, Samson te bang en leu cin, Pasian Kha ama tung pan a paikhiat takte a galte in ah a mit khelkhiatsak lele maw. A hat mahmah pa, galte tampi tak a that zo pa pen a thatang ngiat tawh, tulai dan le kung fu cih bang khawng a siam cih bang hi peuhmah lo. Pasian in ah tawn vivel a, Kha Siangtho in ompih ahih manin a galte Philistine te a simsak ding, a mi Israel te daihna a om, a ngahsak theih nadingin David, Samson Kha Siangtho in ah zang ompih. Ahi zong Kha Siangtho in a nusiat takte sawtsia liangkhai suahkhiat bangin ah a tukna munah zanek maw, guh le tang nei lo bangin ah a om lel hi. Ahi zongin ah hih thuciam thak hunah Kha Siangtho in ah hong tenden hi. Lai Siangtho thuciam lui sungah Kha Siangtho in ah ompih nusia zel. Ahi zong tuni-in ah Pentecost-te pawi a kipan Kha Siangtho hong kibuak a kipan, Kha Siangtho hong kum a kipan leitungah om lai hi. Thamvak hi. Hong nusia lo hi. Na Kha Siangtho ompih in ci-a thu nget ot kei ding zong hi lo hi. Hong ompih khin lawsa hi ve aw. I kiko man hong ompih tawmtawm ding zong hi lo. Kha Siangtho in hong tenden hi lai ven, i sungah hong tenden hi ve. Tua hong tenden pa thei lo i mana nakpi awng hi ve. Tel le hang maw. Bang tawh kisai inah gen nuam keng ci leh, bang hanga thu ngen hi a leh, Khristiante i watci tanci dana thungen tamtak kiom hi. Hebru lian 11 a neu 6-na, Pasian a umte in Pasian om hi cih evidence tel ding hi ci a ve. Pasian ompihna tel taktak ding hi ci. Pasian om taktak ahihna a tel lo phamawh. Pasian om cih tel i hih maninah tua pa kiangah thungen hi hang. Pasian i thungetna hong dawng hi, hong za hi cih tel i hih maninah ama kiang i haksatnate ko hi hang, i lungdamnate ko hi hang. Tua i kiko theih nadingin hong kikosak, thungen zosak, i sungah hong tawsawn pen bang? Kha Siangtho hi ve leh. I pianthak khit cianga Kha Siangtho i sungah hong tenden hi manin, tua Kha Siangtho i hong tawsawnna tawh kizui a kikalsuan, a kinungta. Tua hi maninah hih thuciamnate, Pasian thuciamna, Pasian thuciamna i cihte sungah hih nih en ni inah, thum a om bang hi kei inah, Lai Siangtho Thak sungah thuciamna thak zong nih hi lo, khat bek mah hi. Tuate khempeuh i genna sungah, tua sungah a kigen, a kisem khempeuh gen khin zo lo, ahi hang i theih pawlkhat om ding, tua i theihnate tungtawn inah i behlap toh ding inah bang hiam cih leh, tua sungah hong kamciam nung pawlkhat om hi. Mihingte lam pan a sep ding a kulna pawlkhat hong genna zong om a, tua tungtawn inah thupha hamphatna kamciam hong piak ding pawlkhat zong hong gen om hi. A zong Lai Siangtho Thak sungah tua thupha, hih thuciam thak sungah eite tawh thuciam ahi zenzen lo hang, hehpihna kong kihonna sungah hih thuciam thak tawh kipawl kamciam promise te i ngah theih nadingin hong kizawn, inn tan luan le tak gam tan luan hong peh, ei kiphatsak nading, ei kisak theih nading, ei mi ne vet theih nading om lo. Ei pen gam tan luan hi lel inah, Pasian in inn tan luan tawh hong teh, hong peh to. A phungpi, a zungpi nungta ahih manin ei a nungta thei. Hehpihna sungah om ahih manin hih thuciam thak i hong puak thupha kamciamte tuni inah mawhmaina na ngah takpi na hiam? Ka mawhna mai takpi hi cih ka tel hi cih lungmuanna khamuanna i nei hiam? Kha Siangtho hong ompih hi, Kha Siangtho hong tenden hi, ka sungah Kha Siangtho om hi, Kha Siangtho teci panna ka nei hi, a ci sensen thei i om hiam cih tua tu zingsang inah i kitel lot ding. A hang om lo hi ta se leh, hih thuciam thak thupha a ngah kim dinga hong kizawn ahih manin hih thupha a ngah nai lo, a kima a ngah nai lo i om khak leh cih tuni inah deihsakna tawh a kipulak le tha kipia a kizawn hi hang. Kha Siangtho tawh kisai inah i gen ding tampi tak om in cin, khat le khat tua sung nangawn ah zong i san dan, i tel dan kibang ken cin. Ahi zongin ah a piangpiang ahi hi khat om ahih manin ah tua pen i neih Kha Siangtho hong telsak dandan, i theih thu, Lai Siangtho i muh dan, i tel dan, i sinna, lai i theih dan, thu pai dan i theih dan khat le i sunga Kha Siangtho hong theihsak dan lungkimna kibang het lo. Ahih manin ah a tuamtuam om kha thei in cin, bangbang hileh a thupi penpen, a bul penpen ah mawhmaisakna, ka mawhna mai khin zo ta hi, siang khin zo ta hi, mawhmaina ka ngah ta hi. Bang hangin, bang tungtawnin tua a hang pen i tel ding, bang tungtawnin mawhmaina ngah ka hiam cih i tel theih nading. a thupi penpen hi cih tu zingsang in ah kipulak nuam hang. Tua hi in ah hih hun i zawh nadingin ah Topa hong itna lamdang hi cih 209 i din sansan in, tua khit tak ciangin ah nekkhawm lamah zom to